E u metti a casa. E accussì, non è chi chisti s'hannu a attaccari unu a unu, ma io, no, io puru. Non sacciu perché. Vedi comu è sensibili, comu è sensibili. Comu è. Strinciu chiossai ti fannu. Poi s'hannu a cogliere picchì cchiù aresti. No, non è chi sta bene puru pi picciotti. A posto. Ci vonnu i ruccaroli. Ruccaroli, teni, metti. Che può? Ora fazzu na scocca di russu. Boni. Eh? Boni. Boni, dai. Ah, chiddi puru ntô misi di mazzu mi l'avi cugghiutu. Chiddi quannu impicciavamu, di chiddi impicciati. E poi finu a quannu dura? Finu a dicembri? Finu a ntô misi di mazzu. Ah, finu a ntô misi di mazzu. Certu, ntô misi di mazzu avemu u pumadoru, bellu. Non tutti, eh. Sta rossicedda forsi è ancora dannari. Ma io mi si non mi vedo. Bona veni sta scocca. Ancora ci la metti. Chi è? Giusto, giusto, giusto. Ddu scocchi ormai ci l'hai metti. Oramai l'ultimu du scocchi. E chi si fannu cu spagu chisti ccà? Chistu cu spagu, sì. Cu spagu adattu, capisci? Chi non si rumpi. N'annata ne si rumpìa. Chi si rumpìa. Minchia. Minchia, chi scocca a matina, bum, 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 si pizzau tutti i scocchi, si scippavanu. E rumpìa u spagu, si una qualità. Ma poi però non ci n'è dietro u spagu. Però ci pizzammu, ci pizzammu chi 20 scocchi di pumadoru. Certu. Ma comu, poi l'avisti attaccari di novu? Chiddi là ora ormai non si vidi. Chiddi ormai scucciularu. Scucciularu, così, certu. Fatti uno di da solo. Certu. Questo è inutile, ci lasciamo per, questo domani comincia a culare. Qualchi alivu, qualchi nuci. Qualchi nuci mi fa sta botta, non la vedi? No, qualchi alivu. Saria troppu. Non ti dico subito. Tu, non ci vedo io. Buono così. Anzi, assai buono. Ma non si fanno longhi i scocchi? Ma chiddi quannu attacca una a una, ma no così. Attacca una a una, sì. Ah, pumadoru pi pumadoru. A una a una, no, accussì, tu a pigghi cu pedi, a zicchi dda intra, cu pedi, però, no? Sì, sì, certo. Ah, e si attaccanu? Si attaccanu tutti e nchiana, na scocca nchiana tanta, e poi però a gghichi in dui. Certo, e si spiccia in dui. No, a spiccia in una, però a gghichi. Cioè, chi cadi in dui si spiccia. Boni! Ora chisti attaccati. E mpicciati, chiddu bonu fari quannu. Vogghiu fari na prova. Certo.